Babaen iti pinagkikinumayat iti puwersa iti Philippine National Police iti Siyudad Tibigan nga inda doolwan ni Police Senior Inspector Mario Badjola ken Police Inspector Glenn Dulay nga daan iti direkta nga supervision ni Officer in Charge Chief of Police Police Chief Inspector Ernesto Navarro Jr. ken Philippine National Police iti Ili Akawayan nga inda doolwan met iti agdama nga Chief of Police ani Police Senior Inspector Edmar Kiton ket naisayangkat iti nainget nga investigasyon da iti maysa nga tao a mapapati nga naimbolbar iti kaso a karnaping ket idilang napalabas nga aldaw may kadwapulo ket tallo iti mabilang iti daytoy abulan. Agrup alas 11 iti rabii. Nagturong iti nasao nga grupo iti Barangay Villamar, Kawayan, Ilocosur. Tapno maban i-recover iti maysa nga natakaw a motorsiklo nga agkolor iti yelo nga addaan iti chassis ken motor number nga addaan iti kustodiya iti maysa a lalaki nga managan iti Clifford Togade i Kilyopo. Sa nga pulo ket siyam iti tawen na nga agday iti Barangay Kamanggaan, Bigan City. Aduan peso iti may nagtita iti motor na recover kita adami iti papeles na so may kumpara rin ibigay motor and classes ng data tapos na ma-identify yung motor na recover at motor ka. At kinapod doon, nakikita kami, dinaramid na, so hindi ka talaga players na, nagpagsisilok at nagduduma, magkikita sa mga nagduduma, tapos yung nagduduma kita, nagkakatin, at dapat ito ay na-erase yung motor ng data. So nga, hanggang po na, may sugda, may nga mo ma-identify natin din, kapag nakikita sigurado nga maalang talaga yung motor. Iti agtultuloy nga nainget nga investigasyon dagiti kaming iti kapulisan. Nabigbigda iti mapapati nga mangidadaulo iti daytoy nga dakes nga panagaramat iti panagtakawan iti motorsiklo. Itinagan nga Steven Ramil de la Cruz Ikibay. 20 ket pati tawen na addaan ti asawa nga agnay iti Barangay Kamanggaan, Siyudad Tibigan. Ang nagresultaan pa iti panakatiliw dagiti sabali pay a grupo nga agnay metlang iti nasao nga barangay. Amanagan iti Michael Vincent Bragado Ikepet. 20 ket pati tawen na naasawaan ken dagiti pay tallo nga menor de edad nga karubada nga kadwa Janmar Navarro i Anikas sa nga pulo ket 8 ti tawen na nga agnaidmet iti anunang menor ken may sapay nga karuba na nga menor di edad met lang. Sa bali nga masabi ko yung dalawang talaga nakatunahan na yung motor ket ko pa ni plate dahil ORC at nalayan na sulit ng dalawang nakakita may sapi nga tactical interrogation nga insayangkat dagiti mangitorturong iti linteg nga nagresultaan iti panakarekobre iti may sapi nga motorsiklo iti Barangay Don Dimas iti Ili nga Kawayan nga agsasabali digiti paset iti makinanan ken dagiti nawarawara nga piyesa iti motor akinong piskarda iti Barangay Anunang Menor ken saan pay nga naassemble aparte iti motor ana aladamet iti Barangay Kamanggaan, Bigan City. Hamit ka mapunahon dagiti na ang mga naka-identify yung program na kasi dito galing yung mga kaso so nga sigurado nga kaso dito kaso na rin. May salang ni Manang Remedios de Peralta iti nagturong iti opisina iti Philippine National Police iti Bigan City. Sigun kenkwana awang pa iti makabulan kenkwada iti motor nga ginatangda anatakaw dakkel nga iti namnama nga maisobli iti bait iti saanda na recovery dagiti kaming iti kapulisan iti motorsiklo da agyamyaman met ni Carlos Reyes maysa nga natakawan iti motorsiklo iti napalpalabas nga aldaw. Ditaan na kunana nga iso na mismo iti napan ng sawar ket balay gimet nga nakita na aroson met anapan nagpatulong kadagiti kaming iti kapulisan. Terus saat itu nama di tapos yung may barkada kapatakan tapos pagtutulad nga dito tapos sa sumila kabuhan sa nakatalina round 10 dan naka 15 kita dulu iti pa nagipatpatang iti press corps ken iti may sa may tutudo a suspect ani Navarro ditaan na kunana nga may kadwa pa lang nga gundaway iti susurot na kadagiti kadwa na. Ken marami dito. Malunga pa din surok yung gas. Hindi nalayo di. Nakalaan nyo. Di XRM nga Malboro nga green tea kulay na. Tinalayo. Kaya kasanawal yung may bagang mga kongarot nga ni pasuro ka. Manong atawin mo hindi ko, hindi munam nga ni pasuro. Kaya di ka katom talaga nga nabaytagan na kami din. At ang pinaka-leader yun.
Pag-ipiparan nyo, digiti gamit, digiti na maalayo. Anak, dati pang ikaw kabilan nyo nga balay. Pag-ipiparan nyo nga rin. Pag service-service yun, ang dami di Jimesa, kinapailoksanin, galawan, kasano yung ubra hindi kaya? Anda kami pailoksan. Pailoksyon sa kita. Dita, kasano may timodus yun o di jing kaso nga galala kayo, natalok out yun, may katako amin namin. So, hindi kita kung sabihin na itong break. Isa na nakikaw na kayo. Ay, so talaga nyo, di nakapunto di tollback na, matik yung alin din yan. Ano yung kapis na sa akin? Balaag nga ro dagiti kaming iti kapulisan. Oray man no nakimeg dagiti maitutudo ang masuspecha iti panagtakawan iti motorsiklo. Kita ilataan saya at iti pagparkingan dagiti ususaren ang motorsiklo. Gapuanan taadda iti sa balipay a grupo nga gisaysayangkat iti kastoy adakis nga ganuat a panagtakawan. Tapno malikligan iti panagbalin a biktima. Ryan Pardo, Core TV News.